Adissiatz a totes e benvengut dins aquesta edicion dau Jornalet. Benvengut au país dau Reponchon, a Montèls de Tarn e Garona. Vos prepausam uèi de descobrir lo Mes Occitan, un eveniment organizat a Fontsòrbas en Garona Nauta, e puèi tanben descobrirem lo primièr disc dau trio de Tria, Cocanha. Abans aquò, lo reponchon, aquela planta maugrat tot desconeguda, e ben de saupre mai gràcia au tot primièr libre que i es consacrat, es escrich per Anna-Maria e Miquèu Puchs. Dempuèi quauques jorns, los amators son per las matas e los romècs. Cèrcan una liana que creis d'un tubercul gròs, una planta tropicala que subrevisquèt a la glaciacion. S'es uèi tan presada, es benlèu mercés aus carbonièrs que venguèron au sègle XIX. Los carbonièrs venián d'Euròpa tota, e es quand arriban que començan de se manjar lo reponchon de la region. Apèi òm tròba encara d'uèi dins Croàcia, per exemple, de reponchon a crompar suls mercats. I a plaças regions en França, en Occitània, ont degús lo manja pas, sonque de vièlhs espanhòls, de vièlhs portugués, italians, que venguèron amb l'abituda de lo manjar. Es lo primièr libre sus la planta, amb un agach plan originau, entre causas istoricas, botanicas e sovenirs personaus, lo reponchon ven lo testimòni de las mudasons dau campèstre. En fasent un personatge central de la ruralitat, e son istòria, çò que pòt representar dins la cultura occitana del sègle XX o XXI, tot aquò en mai de la botanica pura. C'est une plante extraordinaire parce qu'en fait, si on la regarde du point de vue scientifique, elle est toxique. Elle est toxique. Mais donc, il faut manger que les pousses. Et c'est important de le faire cuire, il faut surtout pas le manger cru. Bon, ben, lo copar. Donc là, je vais couper la partie pour faire la salade. La salade qui est la recette typiquement tarnaise. Claudi Izard lo coneis cap a la poncha. En ensalada, uòus borrats, fejat amé de merluça, d'elòta, lo reponchon es un pauc sa madalena. Les reponchons, ma mère les faisait, et moi j'allais les chercher avec mon père. C'est vraiment quelque chose de familial, ça, hein. C'est convivial, familial, naturel, ça correspond tout à fait à ce que recherchent les gens aujourd'hui. Alara, cercatz pas mai, deman serà la fèsta del reponchon dins son aubèrja a Còrdas, l'ocasion de s'assabentar sus la planta e la descobrir dins totas las salsas. E puèi, en aquesta debuta d'abriu, quitam lo país cordés per anar cap a Fontsòrbas, au ras de Tolosa. Alai, la comuna prepausa una mesada entièra consacrada a la cultura occitana, una durada rara, mas que permet de balhar los diferents aspèctes de la lenga nòstra. Segond element de modernitat, la bodega imite super bien le téléphone portable sur vibreur. Demonstracion. Las vibracions dels contes d'enlòc de Florent Mercadier, una mòstra de fòtos sus los musicaires e dançaires tradicionals, de panèus per explicar lenga e cultura occitanas, Fontsòrbas vòl mostrar tanben son identitat. Montrer aux nouveaux Fontsorbais que la ville n'est pas uniquement une ville faite de lotissements ou une ville dortoir, mais qu'il y a un vécu derrière. Mais c'est important de le faire passer aussi aux nouvelles générations qui sont probablement, pour certains, fort loin de ça, et de leur rappeler que, ben, notre région a une histoire, que l'histoire est belle et qu'elle mérite d'être mise en avant, et que cette langue est une langue vivante. De corses de lenga son assegurats a Fontsòrbas per l'Institut d'Estudis Occitans de Garona Nauta, l'organisme adutz per la programacion. Èra d'aver un pauc de tot, de contes, de teatre, concèrts, bal, conferéncias, de cinèma, un pauc de tot. E doncas, sustot aquò, es d'aconselhar d'artistas, de conferencièrs que nos semblan de tria, ok. En mode commando sortent les scarabées, les araignées, les fourmis. Lo Teatre del Platanièr, lo filme Poison de Roergue e un concèrt del trio Espinasse Le Meur per clavar lo 28, l'occitan de pertot a Fontsòrbas. Partout. E nos vaquí a Tolosa, en plena vila, a la Cava Poesia, per rescontrar lo grop Cocanha, que sortís son primièr album e lo festeja amb un concèrt. Es un disc plen de suspresas e de convidats. Aprèp un EP de quauques cançons en 2015, lo trio sortís I es per perlongar experiéncias e rescontres. Avèm agut l'enveja de contunhar a enregistrar las cançons de Cocanha pel plaser de las partatjar e de las difusir, belèu endacòm mai que dins los espectacles, dins los bals, perque pensam qu'es de musica que se pòt dançar e qu'es plan en viu, mas tanben que se pòt escotar. L'aute EP que data, qu'ei sortit au mes de mai de 2015, donc èm quasi pile dus ans après, e donc aquiu lo nòste son qu'a evoluat, qu'avem encontrat monde, e voilà, que s'èm connectadas enqüèra mei dab los ritmes e la dança, e donc, du còp, tot aquò qu'ei en aqueth album, qu'ei la nòsta istoèra dus ans après. Dempuèi sa debuta, Cocanha adoba las cançons tradicionalas a son biais, en cambiant los ritmes o amb de convidats. Sul disc registrèron percussionistas basques e dançaires. Gardan totjorn un pauc l'èime, per çò que son de monde aquí, son de cantaires que coneisson plan la lenga e an lo biais de la lenga e lo biais del cant. Es per aquò que aquò lor balha una libertat per menar una creacion un pauc personala. I es, primièr album de Cocanha, se pòt crompar o escotar liurament sus internet. Las cantairas comencèron lor virada, las traparetz au Printemps de l'Arribèra en Biarn lo 15 d'abriu venent. Cal far silenci, lo Jornalet se'n torna dins una setmana. Bona serada a totes.